fakaʻaho ni, pea ʻi ai ha taha ʻoku fie feʻiloaki pea mo Mele, pea mo meʻa ʻoku feʻiloaki pea mo Mele. Mo tau talitali pē ki he kau faifekau. Ko e meʻa pē kau faifekau ʻoku nau feʻiloaki. Ko e tāpuni ia e puha. Ko e 8, kamata e malanga. Leveleva e fakaʻofa, ko e tau. ʻAlu ā Mele, ʻalu ā. ʻOku ongo Mele. Mālō e siʻi fakalangi. Mālō e fakaikiiki. ʻAuē, ko e siʻi fiefia ʻemau fai ʻeku pōtalanoa. Pōtalanoa atu ki ai. ʻAuē, ʻalu ā. ʻAlu ā Mele, ke te u fai. Ke u fai ʻo na fakapau ki ai. ʻAlu ā Mele. ʻAlu ā Mele. ʻAlu ā. ʻAlu ā Mele. ʻAlu ā. ʻAlu ā ke te fakaʻofoʻofa. ʻAlu ā, ʻalu ā. ʻAi te fai ʻeku teuteuʻi koe. Te u meʻameʻa te ke lele. ʻAlu mai ʻalu atu ki ai te. ʻAuē, ʻauē. ʻAuē. ʻOsi ʻete malanga moli pē ke kau. ʻAuē, Mele, Mele. ʻAlu ā, mālō. Mālō e ʻofa. Mālō e ʻofa. ʻOsi tuku Mele ki tamaka ai. Mele ke ke ʻiloʻi mai ʻeku ʻofa. ʻEku ʻofa ia. ʻE u toe fakatatau pē. ʻAlu ā, ʻalu ā. ʻE toe maʻu ia ki fofonga malimali. ʻAuē, ʻauē, ʻauē. ʻI fakatonu ki meʻa he taimi kotoa. ʻAlu ā Mele, ʻalu ā. ʻOsi e lau ʻeku tala ua e faʻē ʻa e ko. ʻAuē. ʻAuē. ʻIkai ke ne siʻi ʻave ne ki tamaka. ʻAuē. Mele ko e tuʻunga ko e palōmesi atu. Palōmesi atu te u ʻomai ki tamaka. ʻAuē, ʻauē. ʻAlu ā, mālō e siʻi faʻē. Ko Hallelujah. Folofola himi, ʻe kamata ʻaki ʻetau malanga fakahekeheka ʻo e māʻoniʻoni ni. Mele Lata Vavevaka. 382 e himi. ʻOku lahi ʻa e lau ki he langi, ki he meʻa lelei ʻoku ʻi ai. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. ʻOiau, ko e toki fonua ʻoku ʻikai ʻi ai ha pupuha. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. ʻOku ʻikai ʻaonga ʻa e laʻā, ko e Lami honau fakamaama. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. Te u lau atu ʻa e ngaahi veesi ko eni, tau toki hiva mai pē he veesi fakaʻosi. Langa koula ʻa e kolo kotoa, ʻa Siueli mohu koloa. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. Ko e hiva foʻou te nau fai, hinehina ʻa e kofu ʻe ʻai. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. Veesi fakaʻosi. Te ke ngaohi au ʻEiki ʻafē, ke te hoa mo ha maama pehē. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio. hanga ki he ʻOtua he lotu. Pea ʻemau Tamai fakahēvani, ko koe ʻa ʻemau Tamai. Ko koe ʻa homau ʻOtua, ʻoku kamata ai ʻa e meʻa kotoa. Ko koe homau ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻo e langi mo e māmani. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku femaʻumaʻutaki ia ʻi he ʻAfiona. ʻO hono moʻoni ko ʻemau moʻui ʻoku pukepuke ʻe he ʻAfiona. ʻAho ko eni, ʻoku fakatātahaʻi kimautolu ke fakamoʻoni ko ʻemau moʻui ʻe fakaiku pē ki he ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ʻoku taʻetaea ʻa hoʻo ngaahi fakakaukau pea kilukilua ke ʻaʻaua. ʻOku mau tuʻu fakalongo pē ha ʻaho pehē ni, ke mau vakai ʻo hangē ko ʻemau sio ki he holaisone. Ke mau fakalaulaulotoa ʻo hangē ha tulutā ki ha ʻōseni. Ke mau vakai ʻo hangē ʻoku mou toʻoa ʻe ʻOtua ʻa ʻemau fakakaukau he lahi faufau ʻo e fuʻu ʻunivēsi. ʻOku ʻosi ʻafifili ʻa haʻa poto hono fikaʻi mo ʻasipaʻi ʻe ʻOtua ʻa e fakaofo fau ʻo e ngaohi mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻAfiona. Tala mai ko honau vā mamaʻo ki he lau maile ʻe piliona pea mo piliona. Tala mai honau lalahi ʻoku tā tuʻo liuliunga ai homau māmani. Ko hono vela ʻoku ʻikai ke lava ʻo faʻi. Ko hono fakapoʻuli ʻoku ʻikai te mau lava ʻo fuaʻi. ʻE ʻOtua, mei he tapaʻilangi ʻe taha ki he tapaʻilangi ʻe taha, ʻe ʻosi ʻa taimi ʻoku teʻeki ai ke mau lava ʻo ʻaʻau. Fēfē ʻa Kilisitā? ʻE ʻOtua Māfimafi, ke mau fakakaukau ai ki homau ʻOtua ko homau ngaohi, kuo ne afeitaulalo ke fafale mo e efuefu ko kimautolu. ʻA ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamau lea, ko e tuʻu fakalongo pē ʻo moʻusioa he faifaiva ʻa e ʻAfiona heʻemau moʻui, pea mei he kamata koeʻuhi ko ʻemau lelei. Mau fanongo he leʻo ʻo e tangi, ʻaho eni ʻo e pīkiumā, pea ʻoku moʻoni. He koeʻuhi ko hoʻo fokotuʻutuʻu ia, ke ke ʻomi kimautolu ke mau fafale ʻo hangē ko hoʻo talatalaifale, ke hoko kia koe ko e ʻOtua fāmili. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻi ai ʻemau ngaahi fekaukauʻaki. ʻI ai ʻa e tamai mo e faʻē mo e fānau. Noʻo kimautolu he ngaahi toʻu tangata. Pea mau fepāsiʻaki ʻa e ama takiloa ʻo e maama ʻo e moʻui fakaʻotua mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. He ko homau tala mo e fokotuʻutuʻu, ʻe ʻOtua, te mau moʻui pē ha taʻu. Pea ka hili ha ngaahi taimi kuo mau foki. He ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona kuo ke tofa pea ke tā ʻa e palani ʻo e moʻui ʻo fakaʻingoʻingo. ʻE ʻOtua Māfimafi, ke mau tuʻu ai pea mau ofoofo. Ko hoʻo fai ia ke hōifua ai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi, kae toe fēfē, ko ʻemau moʻui ke ke hōifua ai pē. Pea ka fai ange kuo aʻu haʻamau ʻaho pehē ni, ko e ʻaho ʻo e mate, ke kei hōifua ai pē ʻa e ʻAfiona ʻo taʻengata pea taʻengata. Mau fakamālō atu ko e ʻaho ko eni. Ngali fakaofoofo. Ka ʻi he kalenita ʻa e ʻAfiona kuo ke tohi homau taimi, pea tuku mai homau ngaahi monūʻia ke fakafeingaʻi mei homau ʻaho fāʻeleʻi ki homau ʻaho foki ki ʻapi. ʻOtua Māfimafi, kuo ke hanga ʻo tohi homau taimi. ʻOku mau fakafetaʻi, neʻineʻi ʻoku akonaki kimautolu he fai Saame, ke mau faitokanga ke fakafuofua homau ngaahi ʻaho. Naʻa fai ange ʻe ʻOtua Māfimafi, kuo ʻikai pea toki ʻoiauē homau fakapō. Fakamālō atu kiate koe. ʻA ko eni ko e siosio ʻOtua pē. Ko e maʻu ʻemau fakamamaʻu ki he ʻAfiona. Pea ʻuhinga mālie e ngaahi afo kotoa pē ʻoku noʻotaki ai ʻemau moʻui, koloa mo e mātelia ʻo e nofo ko eni, ko e ʻAfiona e fakamaʻunga, pea maʻu ai taulua hono ʻuhinga. Mau fakafetaʻi atu kiate koe ʻe ʻOtua Māfimafi, ko e fakatahaʻanga ʻo e ʻaho ni kuo hoko atu ai hoʻo tuʻutuʻuni ke fai ʻe Mele maʻamautolu ʻa e tala pōpoaki ongoongolelei fakaʻosi. ʻO mau ʻalunga ē, ʻo mau tala ko e hala ʻoku papa. ʻOtua Māfimafi, ʻoku moʻoni e papa ʻa e hala. ʻE ʻOtua Māfimafi, ka ʻoku ʻi ai homau hala ʻoku ke hinoiʻi ai kimautolu ki heʻemau foki. Tauange ke papa e hala ko ia. ʻOku mau fakamālō kiate koe ʻaho eni. ʻOku mau ʻi heni, ko e fefakamoʻoniʻaki pē. Ko ʻemau ʻi heni ʻe ʻOtua ko e siʻi pīki pē homau uma ke fai e fefakafiemālieʻaki. ʻI siʻi kaungā fononga, fāmili, ʻofaʻanga, ne fai e feluteni he ngaahi ʻaho mo e ngaahi taimi mo e kuonga. ʻOtua Māfimafi, ka ko hono moʻoni, talaʻehai ʻemau fiefia heʻemau vakai ʻoku nau taʻalo mai kau ʻāngelo mei langi ki he kau ikuna ke mou foki mai. ʻA e nofo ʻa e kakai fakanaʻunaʻu he naʻa nau ʻilo ʻe ʻOtua honau ʻOtua. Naʻe ʻilo e kaveinga ʻo e haʻu meia koe, nofo heni foki kia koe. ʻOku mau fakafetaʻi he ʻaho ko eni. ʻOku taʻemataʻofi ai ʻemau fiefia. Moʻoni ʻoku ʻi ai e loʻimata ʻoku tō. Loʻimata ʻo e māvae kae ʻamuʻamu ange ʻa e loʻimata ʻo e ʻamanaki lelei. Talaʻehai ko homau ʻapi eni he naʻe puli ko e tēniti, fokotuʻu kae veteki. ʻE ʻOtua ʻoku ʻikai ʻaupito, ʻaupito. Ko ʻemau nofo ni ko e fakaʻau ʻo homau fale, hoʻo palōmesi ko hoʻo ʻalu ke teu e fale ko ia. ʻO ia e masani ʻo e fale ʻikai ke lava fakamatala. Hono holisi ʻoku fai ʻaki ʻa e siasipa, ʻa mo e ngaahi maka mahuʻinga. ʻE ʻOtua, hono hala e ʻalunga ʻoku koula ʻataʻatā. Fakaʻofoʻofa hono sani ʻe ʻOtua, heʻikai ko ha sani tungua. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku pehē hanga atu homau laumālie mo e ʻamanaki ki homau ʻOtua. Fononga taʻahine Mele, haleluia hoʻo muʻomuʻa, ke ʻeveʻeva ʻi he hala koula, fakafetaʻi, haleluia. ʻEiki, ʻe ʻaho ʻe pō ni ka mau ka tangutu mo tuʻu ke laulotoa ʻa e ʻAfiona ʻo fakaofo. Kae tuku pē ke mau munomuna ʻi hoʻo teuteu, koeʻuhi ke fakaʻaiʻai e kau tangutu ko eni fale ni. Heʻikai ko ʻemau ʻi heni ai pē ʻo ʻāpō. Ko e malanga leʻo lahi ia ʻo e ʻaho. Ko ʻemau moʻui ni, ko e fakaʻau ki homau fale. Fakamālō atu kiate koe. ʻOku mau ongoʻi pē ʻoku mau tangi fiefia pē. Ko e tangi ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke nau ʻamanaki. ʻOku ʻikai ko e tangi ʻa e kakai ʻoku ʻamanaki noa ʻAliki Tahi. ʻIkai ko e tangi ʻa e kakai ʻe ʻOtua Māfimafi ko e taʻefieʻalu. ʻEmau tangi pē ʻa mautolu kau ai pē ʻemau fiefia mo e kātoanga. He ʻoku mau tangi ʻi heni, ʻe ʻOtua, ʻa e māvae, ʻoku hapai ʻa e ʻAfiona pea mo e fuʻu tuē. Haleluia. Fakafetaʻi kiate koe. ʻEiki, ko e siʻi fakafeʻao tuku eni ʻo e taʻahine ko Mele Masani ʻo Hēvani. Ko ʻemau siʻi fakamāvae tuku eni mo e kaunanga. Ko ʻeku lotua ko e houa ko eni fakamolemole, ko e kole pē ha fakafiemālie ki loto ʻo e uitou mo e kiʻi fānau. Tuʻu feʻao, he ʻaho ʻo Faingataʻa ko eni, fakamolemole siʻi tuʻu feʻao e kiʻi fānau. ʻIkai ke faingofua e māvae, makapuna, fahu, ʻulumotuʻa mo e fāmili. ʻIkai ke faingofua e māvae. Ko e kole pē ke ke tuʻu pē ko e fakafiemālie. Mo e ʻamanaki lelei, ko e ʻalu ni ʻoku ʻikai ko ha kutupai, ko e see you later pē. ʻOku fakamālō atu kiate koe ʻaho ko eni. Fakamolemole. Hāʻele ʻa e fakatahaʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Hāʻele ʻa e fakatahaʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Tuliki kotoa pē fā ʻo e fale ni, ʻo aʻu kia kinautolu ʻoku vakai mai he ngaluope. Fakamolemole Laumālie Māʻoniʻoni māmānava atu ʻa e ʻAfiona ke paoʻo ki he laumālie mo e loto ʻi he folofola ʻo e ʻaho. Kae tuku ʻemau feohi ke hokohoko atu e fakaʻatā ʻe he ʻAfiona. Fakamolemole tāpuekina ai kimautolu he ʻaho ni. Ko e lotu ē, mau hiki ʻo hapai e falahi ʻo e tēpile, mau fai kotoa pē ia he huafa ʻo e ʻAlo, Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki ia mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻUluaki e folofola ʻe lau maʻa e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni. Tohi ia mei he tohi ʻa e ngaahi Saame, 133 ʻo e vahe. ʻA ia te u kamata lau mei hono ʻuluaki ʻo konga ngata ki hono tolu. Saame 133, veesi ʻuluaki ki he tolu. e Saame ʻa e pēteliake ko Tēvita, ʻa ia ʻoku pehē fakalea e folofola. Vakai, hono ʻikai lelei, pea hono ʻikai sai ke nonofo ha kāinga ʻo fakataha foki. He ʻoku hangē ko e lolo lelei naʻe lingi ki he ʻulu, naʻe hifo ki he kava ʻo ʻĒlone. Naʻe hifo ki he kola ʻo hono kofu. Hangē ko e hahau ʻo Heamone, naʻe hifo ki he ngaahi moʻunga ʻo Saione. He ko e potu ia naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe Sihova hono tāpuekina, ko e moʻui ʻo taʻengata. Kole ke u ngata mei ai ʻa e Saame ʻo e pongipongi ni. He lotolotonga ʻo e ʻOtua, ʻene lotolotoi ʻi hotau haʻohaʻonga. Fakahū ē mo e ʻulumotuʻa, ongo faʻahifale ʻa kāinga. Haʻa fakaʻolunga, Fatufatunamoa. Ko eni hotau tala. Ko e kouna kita ki he folofola, vāhenga folofola ʻe ua. Ko ia ai ʻoku ou hū mai mo vēkeveke ʻi hoku laumālie ke fakamoʻoni ki he kaungā Hipirei. Ko ia e polopolo moʻui he loto fale ʻo Hepisipa ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia ai ʻoku ou vahe ʻa e vāhenga ke tau kaungā kau. Haʻa ʻOʻinamoa, ʻe fakamoʻoni ki heʻene folofola. Ko ia ai te u lau pē vāhenga ʻe taha. Kae ʻoange vāhenga ʻe taha. Fakalahi ʻetau toʻo fatongia he fiefia, koeʻuhi ko e polopolo moʻui kuo fakahoko. Kouna kita ki he vahe 49, tohi ʻa Sēnesi, ko e veesi ko ia hono 29, ʻa ia ʻoku fakalea ʻo pehē: Pea fonosia ia kiate kinautolu ʻo ne pehē, Tānaki au ki hoku kakai, ka mou tanu au mo ʻeku ngaahi tamai ʻi he ʻana ʻoku ʻi he ngoue ʻo ʻEfiloni, ʻo e faʻahinga ʻo Heti. Fakafetaʻi. Vahe vāhenga hono ua, ke lau atu ia ʻe he taha ʻo e kau ʻOʻinamoa. Sēnesi 50. Pea foʻohifo ʻa Siosefa ki he fofonga ʻo ʻene tamai ʻo ne tangi ai, ne ʻuma kiate ia. Pea naʻe fekau ʻe Siosefa ki heʻene kau tamaioʻeiki naʻe faitoʻo ke nau fakatolonga ʻene tamai. Pea naʻe fakatolonga ʻa ʻIsileli ʻe he kau faitoʻo. Pea naʻa nau fakakakato hono ngaahi ʻaho ʻe 40, ko e fuoloa ia ʻa e fai ki he kakai fakatolonga. Pea naʻe tengihia ia ʻe he kau ʻIsipite ʻo ʻaho 70. Veesi hono 4. Pea ʻi he hili ʻa e ngaahi ʻaho ʻo hono tengihia, naʻe lea ʻa Siosefa ki he fale ʻo Felo ʻo pehē, Kapau leva ʻoku mou ʻofa kiate au, ke mau fakataufolofola kia Felo ʻo pehē, veesi 5. Naʻe fakafuakava au heʻeku tamai ʻo pehē, ko eni kuo u mate, ko e fonua kuo u keli moʻoku ʻi Kēnani, ko e potu ko ia te ke tanu ai au. Ko ia kau ʻalu hake muʻa ʻo tanu ʻeku motuʻa, kau foki mai. Veesi hono 6, pea folofola ʻa Felo, ʻalu hake pē ʻo tanu hoʻo tamai ʻo hangē ko ʻene fakafuakavaʻi koe. Veesi hono 7, ko ia naʻe ʻalu hake ʻa Siosifa ke tanu ʻene ʻeiki, naʻe ʻalu hake mo ia e kau tamaioʻeiki kotoa pē ʻa Felo, kau mātuʻa hono fale, mo e kau mātuʻa kotoa pē ʻo ʻIsipite. Veesi hono 8, mo hono ngaahi tokoua, fale ʻo ʻene tamai, ʻo ʻenau tamaiki pē mo ʻenau fanga manu iiki, ʻo ʻenau fanga manu lalahi, ko ia pē naʻa nau tuku ʻi Kōseni. Veesi hono 9, pea naʻe ʻalu hake mo ia foki ʻa e ngaahi saliote, kau heka hoosi, naʻe tokolahi fakamanavahē ʻa e fononga. Veesi hono 10, naʻa nau aʻu ki he ʻauʻauʻanga uite ʻo ʻAtati, ʻa ia ʻoku ʻi tuʻa Soatani. Pea nau fai ai ha fuʻu tengihia lahi mo fakamamahi ʻaupito. ʻIo, naʻa ne fai ʻa e tangi koeʻuhi ko ʻene tamai ʻo ʻaho fitu. Veesi 11, ʻi he vakai ʻe he kakai ʻo e fonua ʻa e kau Kēnani ʻa e tangi ni ʻi he ʻauʻauʻanga ʻo ʻAtati, naʻa nau pehē, tā ko e tangi fakamamahi eni ki he kau ʻIsipite. Ko ia naʻe ui ʻa e potu ko ia ko ʻEpilimisilemi, ko Malaʻe ʻa e kau ʻIsipite, ʻoku tuʻu ia ʻi tuʻa Soatani. Pea naʻe fai kiate ia ʻe heʻene fānau ʻo hangē ko ʻene tuʻutuʻuni kiate kinautolu. Naʻa nau ʻave ia ki Kēnani, ʻo nau tanu ia ʻi he ʻana ʻo e ʻapi ko Makipila, ʻa ia naʻe fakatau ʻe ʻEpalahame, fakataha mo e ʻapi meia ʻEfilone ko e Heti, ko e tofiʻa mo hono faʻitoka. ʻOku tuʻu ia ʻi he potu hahake ʻo Mamili. Pea hili ʻa e fai ʻo ʻene tamai, naʻe foki ʻa Siosifa ki ʻIsipite, ʻa ia mo hono ngaahi tokoua, kinautolu naʻe ʻalu hake mo ia ke tanu ʻene ʻeiki. ʻĒmeni. Ko e tolu e lēsoni lau mai kitautolu ʻi he pongipongi ni. Toʻo ia pea mei he ʻIpiseli ki he kakai ʻo Loma, 14 ʻo e vahe. ʻA ia te u kamata lau mei hono 13 ʻo e veesi ʻo tuku ki hono ʻosi. Pea tau hoko atu ki he vahe hono 15, ʻuluaki pea mo e ua e konga. Loma vahe 14, veesi hono 13 ki hono ʻosi. Vahe 15, ʻuluaki mo e ua. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola. Pea kapau ko ia, pea ʻoua naʻa tau toe fefakaangaʻaki, ka ko eni pē meʻa ke mou fifili ki ai muʻa, ke ʻoua te mou ʻai ha tūkiaʻanga, pe ha tauhele, ke moʻua ai homou tokoua. ʻOku ou ongona mo mātuʻaki tui, he te tuʻu ʻi he ʻEiki ko Sīsū, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe taha ʻoku tapu ʻiate ia pē. Ka ko eni pē, ʻilonga ʻa ia ʻoku lau ʻoku tapu ha meʻa, pea ʻoku tapu leva ia ki he tokotaha ko ia. Seuke, kapau ko ha meʻakai pē ia ʻoku mamahi ai ho tokoua na, tā ʻoku ʻikai te ke kei fou ʻi he ʻofa. ʻOua te ke maumauʻaki hoʻo kai, siʻi tokotaha ko ia ne pekia ki ai ʻa Kalaisi. Ko ia, ʻoua naʻa tuku ke lauʻikovia hoʻomou lelei na. He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ha kai mo ha inu, ka ko e māʻoniʻoni mo e melino mo e fiefia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. He ko ia ʻoku ne fai ʻaki ia ʻene tauhi kia Kalaisi, ʻoku hōifua ai ʻa e ʻOtua pea maʻa ia ai ʻa e kakai. ʻAua, pea kapau ko ia, pea tau nofo ki he ngaahi meʻa ʻoku kau ke fakamelino, mo e ngaahi meʻa ʻoku kau ki heʻetau fefaiʻaki hotau langa hake. ʻOua pē te ke holoki ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, koeʻuhi pē ko ha meʻakai. ʻOku ngofua ʻa e meʻa kotoa pē, ka ʻoku kovi pē ki he tangata ʻoku ne kai mo tūkia. Ko hono lelei ke ʻoua naʻa ke kai kakano, pe inu uaine, pe ko ha fua ha meʻa ʻoku tūkia ai ho tokoua. Pea ko e meʻa kiate koe mo e tui kuo ke aʻusia, fai ʻaki ia fakaekoe pē, ʻi hoʻomo feangai mo e ʻOtua. Ha monūʻia ka ko ia ʻoku ʻikai ke talaʻa hono loto ʻi he fai ʻo e meʻa kuo ne tuku totonu. Ka ko ia ʻoku ne kei talaʻa ʻi ha meʻa, kapau te ne hanga ʻo kai ia, kuo halaia leva, koeʻuhi naʻe ʻikai tefito ki he tui ʻene fai. ʻIo, ʻilonga ha meʻa ʻoku ʻikai fai mei he tui, ko e angahala ia. Vahe hono 15, ʻuluaki mo e ua e veesi. Pea ko eni, ko kitaua ʻoku ta makalohi, ko hota fatongia ke fua ʻa e ngaahi vaivaiʻanga ʻo e kakai ʻoku ʻikai ke mālohi, ʻo ʻoua ʻe fai ai pē ʻoku ʻao mo kitaua. ʻE, tā takitaha fai ʻa e meʻa ʻe ʻao mo hota kaungāʻapi, ʻa e meʻa ʻe ʻaonga ki hono langa hake. Tau ngata mei ai. Sio Kalafi ʻo Mele Latavave Vaka. ʻE ngalo nai ʻafē ʻaho ne tō ai ʻa e afā. Angi mei muʻa e matangi, vaka ne ʻikai tauala. ʻOi he fai fuoloa, tā ko e mate ne pau. Puli e kaveinga kotoa, ʻikai ha taumuʻa ʻe lava. Ka ne fafana mai ʻa langi, mo vili atu ki muʻa. ʻOua ʻe fiungofua, he ko e kau matatali te nau aʻusia fonu. ʻA e moʻoni ʻa langi, hono lelei ke ʻukuna. Sila ki vai, te ʻaulinga holo, he kuo tō mai ʻa e muiaka. Fakatapu ki he Vunivalu ʻo loto tatau. Ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. ʻOatu e fakatapu ki he fahu mo e houʻeiki. Fakatapu mo Mohulami, kolo fakaanga pea mo Haʻa Matāpule. Fakatapu eni ki he faifekau sea pea mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu pea mo e kāingalotu ʻo Hepisipa. ʻOatu ʻa e fakatapu ki he ʻulumotuʻa ʻo e fāmili kotoa. ʻOatu ʻa e fakatapu heni ki he kāinga ʻofa, maheni, mo e sola, kia Moha Vūlangi. Fakatapu ki he uitou mo e fānau paea. ʻOatu ʻa e fakatapu ki he pekia ko eni ʻi he fakalakepa. Kae ʻatā mo au ke u fakahoko ʻa e piokalafi ʻo e pekia. ʻOku ou fakafetaʻi ki he toka ukamea ʻo loto langi. Ka ko e Tuʻi fakaleveleva ki he moʻui ni pea mo e moʻui kahaʻu. ʻI he māʻoniʻoni ʻene pule, pea hoko ai ʻa e ui taʻetoeleʻeia ʻoku ne fai maʻa e kaunanga, ka ko e ʻofefine, ko e tokoua, ko e tuofefine, uaifi, ko e faʻē, ko e kui ʻofa, ko Siʻi Mele Latavave Vaka, ʻo ne fakamoʻoni ki he tala ʻa e folofola. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono taimi. Ko e ʻaho ke fanau, pea mo e ʻaho ke pekia. Ko e ʻaho ke tō, pea mo e ʻaho ke taʻaki ʻa e meʻa naʻe tō. ʻOku moʻoni ʻa e lea ʻoku taka, ʻoku mapaki ʻa e fā, ka ʻoku kei ʻalaha tangitangī. ʻO manongi ʻa hono tuʻuʻanga pea mo siʻene līʻoa ʻo e fakaongosia naʻe fai he laʻā mo e ʻulu, kehe ke lava hono fatongia. ʻI he kamata siʻene moʻui, naʻe mahino mai ʻene moʻui ʻofa pea mo ʻene mamahi ʻa hono fua fatongia mateaki, līʻoa mo e ʻosikiavelenga naʻe fuesia ʻe Mele Latavave Vaka, pea ne hoko ai ko e sevāniti ʻa Kalaisi, ʻo lavengamonū ai ʻa hono fāmili ʻo fakatatau ki hono piokalafi. Hingoa kakato ʻo e pekia ko Mele Latavave Lātū, pea ʻoku ʻiloa ia ko Mele Latavave Vaka. Naʻe fanauʻi ʻa Mele Latavave Vaka ʻi he ʻaho 24 ʻo Maʻasi 1969 ʻi Felemea Haʻapai. Ko ʻene tamai ko Samiuela Ngaʻi Lātū ʻo Felemea Haʻapai, pea ko ʻene faʻē ko Tupou Lataiʻonevai Lātū ʻo Felemea, Nomuka mo Kadavu. Naʻa na fanauʻi ʻa e fānau ʻe toko 10. ʻUluaki ko Sālote Uasike kuo ne pekia. Ua ko Funaki ʻAkilahi Lātū, kuo ne pekia. Ko e fika tolu ko Sela Vahenga Hingano, kuo ne pekia, ka ʻoku ʻi heni ʻene fānau. Sione, fika fā ko Sione Felesaua, kuo pekia ʻo tokotaha ko eni, ka ʻoku ʻi heni mo ʻene fānau. Fika nima ko ʻOtoʻota Lātū, kuo ne pekia. Ko e fika ono ko Meliana Fuahia, ʻoku ʻi heni he ʻaho. Pea ko e fika fitu, ko e pekia ia ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni, Mele Lasavave Vaka. Ko e fika valu ko Melino Lātū, kuo ne ʻosi pekia mo ia. Ko e fika hiva ko Tevita Kite Lātū, ʻoku ʻi heni mo ia. Ko e fika 10, ko e tokotaha ia ko eni ʻoku fakahohaʻa atu ai ʻa e kalafi ʻo e pekia, Mele Vāfiti ʻAkavola. ʻI he taʻu 1988, naʻe hiki fonua mai ai ʻa Mele Latavave Vaka ki Nuʻusila ni, ko e kumi ha faingamālie maʻa hono kiʻi fāmili masiva. Naʻe ʻomai ia ki he fāmili ʻo ʻemau tamai ʻi Fuaʻamotu, ko e tokotaha ko Tupou Sauaku, pea mo ʻene fānau. ʻI he 1989, naʻe maʻu hoa ai ʻa e pekia, pea mo Tevita Fīnau Vaka ʻo Fuaʻamotu mo Hofoa. Naʻa na fanauʻi ai ʻa e fānau ʻe toko fā, ko e toko tolu tangata, pea mo e ʻofefine ʻe toko taha pē. Ko e lahi taha ko Pelesioni Vaka, Malia mo Haitelenisia Vaka. Ko e fika ua, Samiuela Timote Vaka, Malia mo Malia Paseka Vaka. Ko e fika tolu, ko Melenaite ʻo Falehūfanga Fīnau Peika, Malia mo ʻUnaloto he ʻofa ki Kalevalio Solomone Peika. Pea ko e fika fā leva, ko e siʻisiʻi taha, ko Feleti ʻOfakinamo Vaka, mo hono hoa Foxy. Ko hono fanga mokopuna ʻuluaki ʻe toko valu. Ko e fika ʻuluaki, Manatu ki Tonga Vaka. Ko e fika ua, ko e fakalāngilangi ia ʻo e ʻaho ni, he ko e ʻofaʻanga ia ʻo e pekia, ko Malia Peika. Ko e fika tolu, Elizabeth Catherine Mary Peika. Fika fā, David Josiah Vaka. Fika nima, Hesekia Peika. Fika ono, ʻAna Melenaite Vaka, ʻAria Melenaite Vaka. Fika fitu, ko Jeremiah Xavier Peika. Pea ko e fika valu, ko Mia Veiongo Vaka. Ko hono ʻulungaanga ʻo Mele Latavave Vaka, ko e fefine naʻe masiva, kae koloaʻia ʻi hono ʻulungaanga mo hono anga. Ko e fefine naʻe ʻikai ke matamatalelei, ka naʻe hoihoifua ʻi heʻene ʻapasia ki hono ʻOtua. Naʻe ʻulungaanga fakaʻapaʻapa, pea moʻui fakatōkilalo. Naʻe anga mokomoko, pea faʻa kātaki, pea hiliō ko e fefine naʻe ʻofa. Ko e fefine matamalimali, pea moʻui fiefia. Naʻe fatungofua ki he taha kotoa pē. Naʻe matakāinga, pea feohi mo hono fāmili. Ka lea, ko e lea vaivai. Pea vave maʻu pē ki he tangi ʻi he meʻa ʻoku loto mamahi ai. Ko e taimi ʻoku ʻita ai, ʻoku ʻikai ke ne lea, ka ne ʻuuni pē. Ko Mele Latavave Vaka, naʻe ʻofa moʻoni ʻi hono hoa ʻofaʻanga. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hala ai ʻa Tēvita. Tonu pē ʻa Tēvita he meʻa kotoa. Ko e fefine naʻe fakaongoongo ki hono hoa, ke fakaʻofoʻofa pē ʻa Tēvita he feituʻu kotoa ʻoku ʻi ai. Ko ʻene moʻui naʻe tokanga ki heʻene kiʻi fānau, ke tuki mo nonofo, ke nau tokanga ki he lotu. Ka lelei kotoa pē ʻa e meʻa ʻoku nau tokanga ki he lotu. Pea ko e meʻa ia ʻoku mamahi taha ai ʻa Mele, ko e taʻetokanga ki he lotu. Naʻe ʻofa ʻi hono fanga mokopuna, ka naʻe makehe ange ʻene ʻofa ʻi he fakalāngilangi pe ko e fahu ko ia ʻo e ʻaho ni, Malia Peika. Ko e pekia naʻe lau tohi puleʻanga pē ʻi he GTS Mataʻaho ʻi Felemea ʻi he taʻu 1975. Naʻa ne maʻu faingamālie ai ke ne hū atu ki he kolisi ko Sangato Sosefo College ʻi Pangai, Haʻapai, pea hiki mei ai ki he Kolisi Lavengamālie ʻi Tongatapu ʻi he taʻu 1980. Naʻe faingamālie ai ke ne hū ki he Kolisi ʻAtenisi ʻi Tongatapu ʻi he taʻu 1984. Naʻe fakaʻosi ʻa e ako ʻa e pekia ʻi ʻOkalani University of Technology, ʻo maʻu ai hono fakaʻilonga ako ko e Diploma in Childhood Education ʻi he taʻu 2014. Lakanga he lotu, ko Mele Lata Vave Vaka, ko e fefine malanga hoko. Pea ko e hoa ia ʻo e sētuata ʻo e siasi ʻo Hepisipa. Ko e fefine naʻa ne tokanga, pea ne moʻui ʻaki e lotu, pea ne vēkeveke mo fai ʻosikiavelenga hono fatongia. Naʻe muʻomuʻa ʻa e lotu mo hono fatongia ʻi ha toe meʻa ʻo ʻene moʻui. Ko ʻene folofola manako ko e Saame 103, veesi ʻuluaki ki he 5. Ko e Saame ʻa Tēvita ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Fakafetaʻi kia Sihova ʻa hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ko hono huafa māʻoniʻoni ē. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa hoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻene meʻaʻofa fulipē. ʻA ia ʻoku ne fakamolemole ʻa e angahala fuapē. ʻA ia ʻoku ne faitoʻo ho ngaahi mahaki kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne huhuʻi mei he ʻauha ʻa hoʻo moʻui. ʻA ia ʻoku ne fakakalauni ʻaki koe ʻa e ʻofa mo e fai fakaʻatuʻi. ʻA ia ʻoku ne fakamākona ʻi he lelei ʻa hoʻo tupu, tupu foʻou hangē ha ʻīkale hoʻo talavou. Ko ʻene himi manako, ko e 603 ʻo e Folofola Himi. ʻEiki, neongo ko e hā, pule ʻaʻau ʻoku ʻi ai, te u ʻahiʻahi pē ke u talia ke fai ho finangalo. Kapau ʻe pole mai ʻa langi, ke fou pē ʻi he mamahi. Ka pule mai ke tuenoa, masiva he meʻa manakoa. Ka pule mai ke tukuange ʻeku koloa ʻAisake. Ka toʻo ʻeku ʻamanaki, tapu ʻa e meʻa ne fai. Ka pule ke mahakiʻia, fakaʻausino ke pekia. ʻEiki, liliu ʻa hoku loto, ke u tui ai pē ki ho poto. Kae faingofua pē ke talia, ke u fai ho finangalo ia. ʻI Fēpueli ʻo e 2023, naʻe hoko ai ʻa e faingataʻa kia Mele Lata Vave Vaka, ʻo ne feʻao ai mo e faingataʻaʻia fakaesino ʻo ne mālōlō ai. Ko e vahaʻa taimi fakakoloa, he ko e koloa lelei kotoa naʻe kūmuni, naʻe vahevahe, pea naʻe hoko ia ko ha maʻu tāpuaki. Ko ʻene lea ki heʻene fānau, mou tokanga ki he lotu, he ko e lotu ko ia te ne ʻoatu ʻa e lelei kotoa pē. Mou moʻui ʻofa, ʻofa pē. Fānau, tokanga ki he ako pea mou talangofua. Mou moʻui feʻofoʻofani, pea mou melino mo fetokoniʻaki. Mou angalelei ngaahi hoa, he koeʻuhi he ʻikai ke toe ʻi heni. Ke u Toe fakafoki mai kimoutolu. Malia, fai maʻu pē lotu fāmili mo tokanga ki he lotu. Tokanga ʻo akoʻi e fānau ke nau ʻilo e ʻOtua. Pea muʻomuʻa ʻi he meʻa kotoa pē. Sia, ʻofa pē ʻia Tēvita. Tokanga ʻo ʻai ʻene meʻakai. Pea sio maʻu pē ki hono vala ke maʻa. Melenaite, ʻai maʻu pē hoʻo kātaki ke lahi. Pea kapau ʻoku ke ʻita ha taimi, ʻoua ʻe ʻai ke ʻasi ki tuʻa. Pea ke ʻofa ʻi he mali ʻo e fanga tuongaʻane. Sam, tokanga ke mou feʻofoʻofani. Pea ke ʻofa ʻi he mata ʻo Melenaite. Pea tokanga ki heʻene kiʻi fānau. Pelesioni, tokanga ki he lotu. Pea ke tokanga mo manatuʻi hoʻo ui naʻe fai. Pelei, ka loto ʻa Tēvita ke mali, pea ke tuku pē ke fai hono loto, pea ke mou ʻofa pē ai. Fānau, mou tokanga ki he lotu, he ko e ʻEiki pē te ne ʻoatu ke mou ʻofa, feʻofoʻofani, melino, faʻa kātaki, fetokoniʻaki, pea mo talangofua. Ko e meʻa mahuʻinga taha pē fānau mo e fāmili ke mou ʻofa. ʻI he ʻaho Tūsite 19 ʻo Sepitema 2023, naʻe ʻaʻahi ai ʻe he māfimafi ʻo Sātai ʻa e loto fale ni. Pea ne holofa ai e potuliki ʻo e fāmili. Ko e ika vuka, kuo tafoki siʻene folau ki loto tatau ke fū hono kava ʻi he tufi ʻo Lofi ʻo e Hau. Ko e tala fakamamahi pea ʻoku mātuʻaki ʻo he naʻe laukau pea polepole ʻa hono husepāniti ʻofaʻanga, fānau paea pea mo e fāmili hono kotoa. He tōʻonga mo e fua fatongia mo e fofonga poto ʻi he meʻa kotoa pē. Pea fungani ʻaki ʻene talangofua mo hono ʻulungaanga fakaʻapaʻapa. ʻIo, ʻikai ha lea ʻe feʻunga pe kakunga, ko e koloa pē ʻa e Tonga ko e fakamālō. Loto houngaʻia he maʻu koloa lelei ʻa e Taʻehāmai. Ko e mālōlō ko ia ʻa Mele Latavave Vaka, ko e lava kakato ia ʻa hono taʻu 54, ko e māhina ʻe nima, pea mo e ʻaho ʻe 25. ʻI he ʻaho ni, kuo toka siʻi Mele Latavave Vaka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki, pea ʻi he malumalu ʻo Sātai. Ko e tumutumu mo e aofangatuku ia ʻo e fakaʻapaʻapa mo e manatu ʻofa mo e houngaʻia, koeʻuhi ko siʻi toʻo fatongia lelei mo poto naʻe fakahoko ʻe siʻi Mele Latavave Vaka. ʻI he taimi faingataʻaʻia ni, fakatauange ki he ʻOtua ke ne ʻōʻōfaki kimoutolu ʻaki ʻene ngaahi tāpuaki mo ʻene nonga. Ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ko e tokoni ʻi he mamahi mātuʻaki ʻofa. ʻOfa ange ʻa e ʻOtua ē, ke ne takaofi atu mo ne fakamalumalu lolotonga ʻetau mamahi. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku tatae ʻi he ʻatamai kotoa pē. ʻOfa atu ki he uitou, fānau paea mo e fāmili kotoa pē ʻo Mele Latavave Vaka. Toka ʻi he nonga ʻa hotau ʻEiki Fakamoʻui, pea ʻi he fiemālie hotau ʻEiki Huhuʻi, ka tau toki fetaulaki ki he ʻapi ʻoku ne ʻalu ʻo teu maʻa kitautolu. Pea ʻoku kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki leiua ia. ʻOfa lahi atu, leveleva e malanga, kau tatau atu. Glory to God. First and foremost, I just want to give God all the glory and the honor for gathering us all here. I just want to take this opportunity to speak on my relation with Mele. For those who don't know me, I'm Elizabeth Vaka. I'm the daughter of Tevita Finau's brother, Faupula Vaka and Salote Vaka. But I was raised by Mele Latavave Vaka and Ose Tevita Finau Vaka. My mom was sick for, when I was 3 months old, going on to 4 months, and Mele and Tevita stepped in to take the opportunity to take care of me. Since then, every weekend, holidays, when I don't have school, I'm always at their house. They have raised me. My favorite memory, I have many favorite memories about Mele, but one of my favorite memories is whenever we go to her house, her house is always clean. There's never a time where you don't see her house is messy or anything. Even older people, when they come over, it's a thing where you have to take off your shoes before you enter the house of Mele. It doesn't matter who you are, before you step in, she looks at you and she looks at your shoes and makes sure that you take off your shoes before you enter her house. Even when Mele was lying in hospital, she always told her kids, as well as myself and Sia, to make sure that her house is clean, to empty the rubbish. Mele, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe. Thank you for everything that you've done for me. I promise to keep our promise to make it to my 21st, as well as graduate from school. ʻOfa lahi atu Tevita, to Pelei, Sam, Naite, Feleti, Sia, Malia, Foxy, ko ia pē mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko hoku hingoa ko Haʻateloni Sia Vaka. Kuo u mali ki he lahi taha e fānau ʻa e pekia ko Pelesiani Vaka. ʻOku lahi e ngaahi manatu melie ki heʻeku faʻē ko eni ko Mele Latavave Vaka. Ka ko e taha e ngaahi manatu te u pikitai mo mataʻikoloa ʻaki ʻi he toenga ʻo ʻeku moʻui, ko e taimi naʻa ne toʻo ai au mei ha tokolahi ke hoko ko ʻene neesi. Ko Mele ko e fefine maʻa, nonga, tanga fakatōkilalo, mo tui mālohi he lotu. Naʻa mo e taimi naʻa ne tokoto ai he moheʻanga ʻo e mamahi, naʻa ne kei falala pē mo tui ki he ʻOtua. Naʻa ne fakahikihiki maʻu pē ʻa e ʻOtua, pea ko e meʻa pē ia naʻa ne fakahinohino mai kiate kimautolu fānau. ʻI he taimi naʻe kei tokoto ai ʻa e faʻē ko eni ʻi he moheʻanga e mamahi, naʻa ku lau maʻu pē ʻa ʻeku kiʻi momeniti kotoa pē mo ia ko ha tāpuaki ʻi heʻeku moʻui. Fakatulou atu pē muʻa. Kau fai atu pē ʻa e kiʻi talanoa tuʻa. Ko eni ki he manatu pē ki he vahaʻa taimi naʻa ku hoko ai ko ʻene neesi. Pea maʻu ai ʻeku mataʻitohi ʻi he neesi. Ko Mele ʻoku ou ʻilo pē he tokotaha kotoa ko e fefine mata malimali mo ivi mālohi. Ka ko e taimi naʻa ne faingataʻaʻia ai, naʻa ne saiʻia maʻu pē ke u ala ange ʻo milimili. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko ʻene loi. Ka ko hoku foʻi hingoa pē ʻoku ne ui maʻu pē ʻi he ʻaho mo e pō ke milimili ia ʻi he taimi faingataʻaʻia. Pea ko ʻeku punou atu pē ʻo milimili ia mo ʻene ʻuma maʻu mai ai pē ʻa e faʻē ko eni kiate au. ʻIo. Mei he ʻaho naʻe puke ai ʻa Mele. Ki he ʻaho naʻe ui ai ʻe he ʻOtua ke foki ki ʻapi, naʻe tau fakalaumālie ʻa Mele. Pea ko ʻeku manatu melie mo e fakahinohino mai kiate au ke tuʻumau ʻeku tui mo ʻeku falala ki he ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ou fai. Pea ʻoku tokangaʻi hangē ko e lau ʻe he piokalafi. Tokangaʻi hangē ʻoku ne ʻomi ʻene falala kiate au, ki heʻene fānau mo ʻene mali. Folau ʻasi ʻeku faʻē Mele Lata Vave Vaka. Mālō ʻaupito ʻa e ʻofa moʻoni ʻiate au. Ko hoʻo ngaahi akonaki kotoa pē heʻikai pē ngalo ʻiate au. Ko e kiʻi momeniti mo e houa kotoa pē te u tauhi malu ia. Pea ʻoku ou palōmesi atu te u fai hoku lelei taha ki ho hoa ʻofaʻanga mo e toenga hoʻo fānau. Mālō. Good morning, everyone. Ko au e fika ua ʻo e faʻē ko eni, Samuela Timote Vaka, fakahingoa ki he tamai faʻē ko eni. Naʻa ku tupu hake, naʻa ku lahi lata ki he tafaʻaki faʻē. ʻI manatu melie ki he faʻē ko eni. Mau ko e taʻu tolu, naʻa mau nofo ʻi ʻŌtāhuhu. Naʻa mau nofo vāofi mo homau ngaahi fāmili. ʻA e kiʻi pongipongi ʻe taha kuo haʻu e fineʻeiki fiu fakasio holo au. Ka ko au eni ʻoku ʻosi totolo au ke ʻalu ki he ʻapi ʻa ʻeku ʻangikolo. Fiu lele holo e fefine ko eni ʻo fiu fakasio holo au pe ʻoku ou ʻi fē. ʻOsi fai atu e totolo ia pea ʻalu ki ʻapi ʻa Paani mo ʻOfa. ʻOku ou manatuʻi e foʻi ʻaho ko eni. ʻOku ou tupu hake, talamai fineʻeiki, ʻa ko e meʻa ʻoku ke lata ai ki ʻapi ʻa ʻOfa mo Paani, ʻe naʻa ke hola pē koe ʻo kei siʻi, ʻo ʻalu ki ʻapi ʻa ʻOfa mo Paani. ʻAlu ki he taimi, tupu hake, ka ngaahi meʻakai fefine ko eni, pau pē ke tā ki he foʻi fasi ia ke tālunga ki ai. ʻOku ou hū mai ki loto fale ʻo pehē, Mum, tā ʻoku ou veʻehala pē ʻo hoko kia koe. ʻEne ngaahi meʻakai, naʻe ʻikai ke ngaohi pē maʻa e kiʻi fāmili ko mautolu. Naʻe loto pē ke fakaafeʻi ha taha kotoa pē. Maheni, fāmili. Naʻe loto pē ke vahevahe e ʻene kiʻi meʻa ko ē naʻe maʻu. Ko e faʻē naʻe ʻofa, pea naʻe ʻikai ke ne lau ʻene maʻu meʻa ki ʻapi masiva, ka naʻa ne fiemaʻu pē ke vahevahe ʻene ʻū meʻa ke lave kotoa ai maheni mo e fāmili. Tupu hake e faʻē naʻe loto lahi maʻu pē ke poupou ki he ngaahi kahaʻu e fānau. Ko e talēniti, faʻahinga talēniti pē, ako, ko e music, ko e vaʻinga, sipoti, ko e faʻē ko eni naʻe tuʻu tafaʻaki he ngaahi youth, fai poupou maʻa e kahaʻu e fānau. Ko ʻene loto ke ʻalu e fānau maʻu ha kahaʻu lelei ʻo toe sai ange. Mum, kiʻi manatu melie ʻoku maʻu maʻa koe. You were once supportive, loyal, resilient. You were loved by many. You shared your love with everyone, not just us kids. I know you were a mom to many other kids too. We thank you. We thank you for being our mom. Thank you for being the rock of our family, the backbone of our family. ʻOku teitei ke ke ʻalu ki ho ʻapi maʻu, mau maʻu ʻofa lahi atu kia koe. Fakaʻosi atu pē ki manatu melie mo e Saame 23, veesi ʻuluaki. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Ko ia pē, mālō. Folofola himi te tau toe. Hono ua e folofola himi te tau toe hiva ʻi he malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni, hono 386, 386, Tau ka ongosia he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. ʻOua ʻe ʻamanaki ʻi he mālōlō ē, potungāue eni, ko e maama teuteu pē. Nofo muli eni, ko e kumi ʻapi pē. Veesi fakaʻosi. ʻOua te tau mālōlō, neongo e ongosia, ʻoua ke maʻu ʻa e kolo, lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo fakamānavaʻi hoʻo folofola, ke moʻui ai ʻa e kaungā fononga. Tāpuaki mai kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo, pea mei he ope, kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo mei he ʻapi ni, ki he folofola moʻui ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Naʻe ʻikai ke tau ʻamanaki kitautolu te tau toe ʻosi ʻi he lahi ʻa e polokalama. Pea ka ʻi heʻetau aʻu mai, ʻoku ou toe fakaongoongo pē au naʻa toe hokohoko mai pē ʻa e kau talanoa melie. ʻOku tau ʻi heni ko e ui. Pea ko e ui ko eni ko e ui ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e ui ʻa e tangata. ʻOku ʻikai ko ha ui ʻa e fāmili. Ko e ui ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau ʻi heni, pea mo Mele Latavave, pea ko e talanoa ʻo e lēsoni, toluʻi lēsoni ʻaho ni, ko e malanga mālie ia ʻa Mele. ʻIkai ke u aʻusia ʻe au ha malanga loloto pehē kuo fai ʻe he fefine ko eni. Kau foki muʻa ki he hua e kiʻi talanoa melie ʻa talanoa māʻoniʻoni, talanoa moʻoni. Naʻe teʻeki ai ke maheni ʻa Tēvita ia mo Mele. Ko au naʻe ʻuluaki maheni mo Mele. Mālie, ē? ʻUluaki maheni e faiako. Pea mo ʻene fefine ako. Ma fetaulaki mo Mele ʻi he siasi fakatahataha. Lolotonga ia ʻoku faifekau ai e faifekau ko Paula Ula, pea ko hono hoa ko Vai. Pea ko e kau potungāue talavou eni ʻa e siasi fakatahataha. Kau ai au, kau ai Sione, kau ai Pani, Tēvita. Pea ko e faleʻi mālie naʻe fai ʻe he faifekau. Talaange ʻe he faifekau, Mele, heʻikai toe aʻu atu hoʻo fili mali ʻau ia. ʻOku ʻi ai e potungāue talavou heni, te ke fili pē hao mali ai. Ka ko eni, te ke fatongia ʻaki ke ke haʻu ʻo touʻa. ʻO fakasiosio lelei pē hao mali. Koeʻuhi he tokolahi ʻa e potungāue talavou. Fuofua fetaulaki mo Mele ko ʻene haʻu ʻo touʻa. Pea u sio atu kia Mele. Pea fefine fakaʻofoʻofa Mele. Hono sino, fofonga malimali, fofonga lelei. Pea kuo kamata ke lolofi mai ʻa e kau talavou. Kamata ke nau taufetongi he tafaʻaki ʻo Mele. Naʻe meʻa naʻa fakatokangaʻi ʻa Mele. Ko e fefine poto ʻa Mele ʻi he meʻa, ko ʻene sio fehangahangai mo e kau talavou. ʻA e ʻuhinga ko eni, faingataʻa ʻaupito, ʻaupito ki ha taha ke haʻu ʻo pauʻu kia Mele ʻaki, he ʻoku hanga ʻe Mele ʻo malimaliʻi e tokotaha kotoa pē. Kapau naʻe malimali ki hē, kae fakafufula ki hē, pe fakamahuahu ki hē, ʻe vave ʻaupito e tō ʻa Mele ki he faingataʻa. Ka koeʻuhi ko hono fōtunga, ʻoku ne hanga ʻo tauhi ia, ʻo faingataʻa ia ke ʻilo ʻe ha tangata ʻa ha loto ha taha, ʻa e hanga ʻe Mele ʻo tauhi, tatau ai pē pe ʻoku hā matamata fakaʻofoʻofa, pe ʻoku hā palakū, pe ʻoku hā taʻetā, ʻoku hanga ʻe Mele ʻo tauhi ʻa hono vā mo e tokotaha kotoa pē. Kapau te mou hanga ʻo fakatokangaʻi e toluʻi lēsoni ʻaho ni, te tau toʻo konga lalahi pē koeʻuhi ko e taimi. Ko au ʻoku ʻikai ke fuʻu manako ke fai meʻa lōloa. Talanoa e lēsoni ʻe tolu. Tohi Sēnesi. Talanoa he fāmili ʻo ʻĒpalahame. Fakatokangaʻi ange. Tau hiki pē mei ai ki he tohi Saame, talanoa he loto fale fāmili. Tau hiki pē mei ai ki he tohi Loma, talanoa he loto fale ʻo hēvani. Ko ʻene ʻosi ia. Ko hono puke kātoa kātoa e foʻi fā ʻi lēsoni ko eni. Fokotuʻu ai e kaveinga ko eni. Kuo ke maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Veesi malanga, veesi 17 ʻi he tohi Loma. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e kai mo e inu, ka ko e māʻoniʻoni, ko e melino, ko e fiefia. Kātoa, melino, fiefia, kātoa, kātoa, ko e kakano ia e fāmili. Ka ʻi ai ha fāmili, ka ʻi ai ha fāmili ʻoku nau fekumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, fāmili ia ʻe ʻulungaanga fakaʻotua. He ko e hā e puleʻanga? Ko e fehuʻi ia mei he malanga. Ko e hā e puleʻanga? Ko e puleʻanga ka ko ha anga, pe ko ha ʻulungaanga ʻoku pule ai e tokotaha ko ia. Pea kapau leva ʻoku tau toʻo mei he tēvolo ʻa e pule ʻo ʻave ki he ʻOtua, ka ko e ʻOtua ʻoku pule he tangata, pea ʻoku pule ʻi fē? He loto. Fele mo fafo, ʻa e kau Kalisitiane mate lahilahi he ʻaho ni. Ko e hā hono ʻuhinga? Lotu pē. Lotu pē. Kae kei nofo pē he meʻa ʻa e tēvolo mo e kakano. Ko e hā? Ko e kai mo e inu. Ko e meʻakai, ko e meʻa lelei. Ko e inu, ko e meʻa lelei. He ko e meʻa ʻoku maʻu ai e moʻui. Kae mālie ʻa e ʻekuasi ʻa Sīsū, ʻe hoko mai ʻa Sīsū, ʻo tala ʻo liliu e foʻi lea. Ke ʻoua te tau kei nofo he kai, koeʻuhi ke faʻo hotau kete mo hotau kakano, ka tau ʻunu ke faʻo hotau laumālie. He ko e moʻuiʻanga ko e folofola. ʻOku ʻikai ke tau moʻui tautolu he meʻakai, tau moʻui he folofola. Mālie, fakamatala ʻa e tohi Sēnesi. Ko e fakamatala kotoa ia ki he moʻui ʻa Mele. Pe naʻe nofo e fāmili ʻo fakatokangaʻi pe ʻikai. Fāmili ko eni, fāmili eni naʻe tō ai e ʻofa. Hisitōlia ia ʻa e siasi ko ē. Naʻe tō e ʻofa ʻi he ʻaho 8 ʻo ʻEpeleli 1996, ʻo toki tāututuku atu ʻa e fuʻu ivi mo e fuʻu mafi ʻa e ʻOtua ʻi he ʻapi ko ia ko Hepisipa ʻi he ʻaho 14 ʻo Sune. ʻE kaungā Kalisitiane, ko e lotu taʻetuku. Naʻe ʻikai toe mālōlō e lotu ia. Pāhia pē he lotu pea u haʻu ki he sōpingi, ʻalu ʻo fai ʻeku sio loea, ʻalu ʻo fai ʻeku meʻa ki he housing, foki atu au ʻoku kei fetakai pē lotu. ʻAho ʻe tolu tolu naʻe lotu taʻetuku ai. Ko e ʻuhinga ia hono tāpuakiʻi e siasi ʻo e Hepisipa. Ko ʻeku kau ako malanga ē. Ko e faiako eni ʻa Mele. Pea ko e meʻa ia ʻoku talanoa, mo talanoa melie ai ʻa e feohiʻanga. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fītaʻa ai e fāmili. He naʻe ʻi ai hono faiako. Ko au. Ko e motuʻa eni naʻe faiako ai. Tokolahi ʻaupito ʻa e kakai naʻa mau fepaki. Pea tokolahi ʻaupito e kau fakamoʻui mahaki naʻa mau ngāue fakataha. Naʻa ku ngāue fakataha mo Senituli Koloi. Taimi naʻe hiki ange ʻa Senituli Koloi ki Lapaha. Pea ko e ako au ʻa Senituli Koloi. Ko e ako au ʻa e faifekau ko ia ko Lusiola. Naʻe ui au ʻe Lusiola ke tauhi faiako maʻa ʻene kau mahaki ʻi Senē. Naʻa ku ngāue fakataha pea mo Vika Willis. Kātoa, kātoa e fuʻu kau maʻu ivi ko eni. Naʻa nau fononga pea mo e tangata ʻa e ʻOtua, a man of God. Pea naʻa ku hanga ʻo tofa e hala maʻa e kiʻi kauhala kehekehe mo e tokotaha fakamoʻui mahaki. Pea ko e taha eni ʻene lea. ʻEi, ʻoku ke ʻilo ko e tokotaha fakamoʻui mahaki au? Pea u pehē atu, ʻEi, ʻoku ke ʻilo ko e faiako au ʻaʻau? Ko au ʻoku ou akoʻi koe ke fakamoʻui mahaki. Tuʻo fā ʻeku mohe sio mai kia Mele. Mei ʻAositelēlia. Sio mai ki heʻene puke. Pea u sio mai ʻo heka he kiʻi veni. Hangē ko e kiʻi veni ko ē ʻa e kau polisi ʻoku fakaheka ai ko ē ʻa e kau maumau lao. ʻOku ou sio mai ki he fāmili ʻo Mele. ʻOku ou ʻilo lelei ko Vasiti mo Fua ʻoku heka ʻi loto. Pea u sio mai heʻene puke. Pea u tā mai kia Tēvita, Tēvita, te u lava lea atu kia Mele. Pea paasi hake ia kia Sia ki falemahaki pea sio ange ʻa Pātangi. Mele, meʻapango pē ʻoku ʻikai ke u ʻi hena. He ʻoku ʻikai ko ha mahaki mate ena. ʻIkai ko ha mahaki mate ena. Ka koeʻuhi, kapau he ʻikai aʻu e kaveinga, ʻe toki hoko mai e faingataʻa. Ko ʻeku sio fakamuimui, ko ʻeku sio. Fekau he Laumālie, toʻo e lolo ko ē ke ʻalu ʻo ʻave ki, ʻe sai ʻa Mele ki ai. Pea u ʻalu leva ʻo kumi mai e foʻi hina lolo. Kole e fefine ke ne hanga ʻo seni mai e lolo ki ai. ʻAho ko ē naʻe tau mai e foʻi hina, ʻaho ia naʻe hiki ai ʻa Mele. ʻE kaungā Kalisitiane, ko e moʻui ʻa Mele naʻe hikihiki tēniti. Ko e moʻui ʻa e tangata kotoa pē ʻoku hikihiki tēniti. ʻUluaki tēniti naʻe nofo ai ʻa Mele ko ʻIsipite. Pea hiki ʻa Mele mei ʻIsipite ki Kēnani, pea hiki mei Kēnani ki hēvani. Ko ʻene hiki eni, ko e talanoa ʻi he tohi Sēnesi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku pehē atu naʻe nofo ʻIsipite ʻa Mele. ʻUhinga ia, mou fakatokangaʻi ange, talatalanoa pē ʻa e tohi Sēnesi ia, ʻi he hanga ʻe ʻĒpalahame ʻo fakatau e konga ʻapi, fakatau mo e faʻitoka. Pea ʻosi ko ia pea ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo kātoa hono fāmili ʻo tanu ai. Tanu ai ʻa ʻĒpalahame mo Sela. Pekia ʻosi kinaua, hoko atu ʻa ʻAisake pea mo Lepeka, tanu ai. ʻOku mou fakatokangaʻi ange koā. Ko e ʻuhinga ia naʻe haʻu ai ʻa Mele. ʻUhinga naʻe haʻu ʻa Mele. Haʻu ʻa Mele ke kumi ha ʻapi maʻa hono fāmili. Pea faifai ʻene haʻu e ngaahi siasi eni. Kumi, aʻu ki he siasi fakatahataha, kumi ʻe Mele ha siasi. Pea maʻu mai ʻe Mele ʻa Hepisipa. Ko e nofo Kēnani ʻa Mele. Naʻe hū mai ʻa Mele. Talaloto ai e tangataʻeiki faifekau sea. Naʻe lotuʻi ʻa Mele ke hū mai ki Kēnani. Pea hū mai eni ki Kēnani. Lolotonga ʻene ngāue ʻi Kēnani, talanoa ki ai ʻa Tēvita ʻi he Saame. Vakai hono ʻikai lelei. ʻE toki talatalanoa ki he ʻalaha ʻo e lolo. Ko e lolo ia naʻe fai hono fakamisia. Pea ko e meʻa mahuʻinga lahi taha heʻeku fakatokangaʻi ʻa Mele, meʻa mahuʻinga lahi taha, ko ʻeku ʻilo ʻa e faʻahinga natula ʻa Mele. Faʻahinga natula ʻa Mele ko e fefine ʻoku loto tauʻatāina, loto fiefia. Lolotonga ʻemau fetakai holo ko ē ke kumi ha taha fakapotopoto kia Mele, toki ʻohovale pē au, he fanongo ai, ko hoku tehina pē naʻe toe ʻalu ange ʻo ʻave mai. Ka naʻe ʻikai ke ʻi fale faikava Tēvita ia. Naʻe ʻi he papu ʻa Tēvita ia. Ka ma toki fetaulaki mo Mele he ʻaho ʻe taha pea u tala ange kia Mele, kuo ʻosi e mali ia, ko ia e fānau, pea u toki fakahū ange kia Mele, ko u tala ange, tā ko ē te ke ʻalu koe ki he papu ʻo kumi mali ai, kae aʻu e kau tama ia ko ē ke fiu nautolu he feinga. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pehē koeʻuhi ko e hisitōlia ʻa Mele. ʻOku hanga ʻe Mele ʻo ʻomi ʻene nofo Kēnani ki ʻene nofo hēvani. Fakatokangaʻi e talanoa ʻa Paula. Talanoa ʻa Paula ki he palopalema ʻo e nofo fāmili. ʻO e teuteu ke tau hū ki hēvani. Fefakaangaʻaki, fetukuhifoʻaki. Ko e natula ia, vevela ange natula ia ko ē ʻoku talanoa ʻa Paula ki ai he fāmili ʻi he tohi Loma. He ko e siasi naʻe movetevete. Siasi naʻa nau, ko e meʻa hono ʻuhinga. Ko hono ʻuhinga he naʻe meimei tokolahi ange kau Senitaile ʻi he kau Siu. Pea ko e fuʻu kolo lahi, kolo ʻiloa ʻa Loma. Pea ko hono haʻa tuʻi, ʻoku ʻasi hake pea mei Loma. Palopalema ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e lēsoni. Foʻi tolu ʻi lēsoni ʻo e ʻaho ni, talanoa ki he hikihiki tēniti ʻa Mele. Haʻu ʻa Mele ki Nuʻusila ni ʻo nofo ʻi ʻIsipite. Ka mou fakatokangaʻi e talanoa, ko e fāmili. ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope, pea kole leva ʻe Siosefa. Lolotonga kuo māʻolunga ʻi he ʻIsipite, kole ki he kaumuʻa. Mou tala kia Felo, ko au ʻoku ou fie ʻalu ʻo tanu ʻeku motuʻa. Ke foki ki Kēnani. Koeʻuhi he ʻoku tānaki ai hono fāmili. Pea ko e ō ki Kēnani ko e matapā ia ʻe hū ki hēvani. ʻOua naʻa fakakaukau te ke toe hū ha feituʻu kehe. Kuo pau ke ke fou mai ho ʻIsipite, fou atu ki Kēnani, hū ai ki hēvani. Mele, fakatauange. Ko e ʻaho ni, talu e tuʻia e mahaki ʻo Mele, ʻoku kau eni ia ʻi he mahaki ʻoku ʻikai ke fuʻu fuoloa ʻa Mele. Maheni ʻaupito mo e ngaahi, he ko e tefitoʻi ngāue, ʻa e ngāue ki he kakai pē. Pea ʻi ai e kakai kuo ʻosi lau taʻu, taʻu ua, taʻu tolu, ʻa e toka pea mo e faingataʻa mo e mamahi. Mele, ka ko hono fakamāʻopoʻopo e mahaki ko e meʻangāue pē ia ʻa e ʻOtua, ʻoku hanga pē he ʻOtua ia ʻo ʻomi e meʻangāue ko ia, ko hono ʻuhinga ke ʻauhani pea sivi ʻaki ʻetau moʻui. ʻE kaungā Kalisitiane, ʻoua te ke tuʻia haʻo mahaki pea ke ilifia. He ko e hoko mai ʻa e faingataʻa ko ia, ke ne hanga ʻo fakasanisani hoʻo moʻui. Pea ko ʻene kakato ia ʻe nofo hēvani ʻa Mele. Taimi nounou pē hono teuʻi ʻo Mele. Hū ʻa Mele ia. Mahalo ʻe vave ange ʻa Mele ia he kau faifekau. Ko e tui ia. Ko e tāpuaki lahi ia ʻoku maʻu ʻe Mele he ʻaho ni. Fāmili, ko e lea ʻe malanga he ʻaho ni meia Mele, ko e lea kia kimoutolu. Ko e vaʻe hala ʻetau fononga, ko e pau ke tau fou atu hotau ʻIsipite, pea tau hū atu ai ki Kēnani, pea tau hū ai ʻo kolosi ki hēvani, pea ko ʻetau maʻu kakato ia ʻa e nofo ko eni ʻi taimi mo ʻitāniti, pea tau aʻu ki hēvani. Ko e kiʻi talaloto pē ia ʻo e fakamamafa e lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻa ʻene fekaukauʻaki ʻa e lēsoni, talanoa pē he fāmili. Talanoa he fāmili ʻo ʻĒpalahame. Talanoa ke haʻu ke. Mou meaʻi, ʻa e hoko mai ʻa Mele. Moʻoni ʻaupito ʻaupito pē ia. Hangē ʻa Mele ha hahau tō he moʻunga Heamoni. He ko e moʻunga Heamoni, ko ia ʻa e māʻolunga taha pea ko ia ʻoku ne hanga ʻo tānaki ʻi he tumutumu ʻo e moʻunga ʻa e hahau. He kehekehe vai mo e hahau. Ko e vai, ko e fufulu, ko e hahau, ko e fakamoʻui. Pea toki ne hanga leva ʻo fakamoʻui ʻa e fanga kiʻi tafungofunga kotoa pē ʻi he tafaʻaki e moʻunga Heamoni. Naʻe pehē ʻene haʻu ʻa e fefine ko ē, Mele Lata Vave. Haʻu pē ʻo aʻu mai ki he fāmili, pea ʻikai ngata ai. Ko e matapā kotoa pē ʻo e faingamālie kotoa pē naʻe ʻinasi ai ʻa Mele, naʻe ʻinasi ai hono fāmili. Pea ko e kamataʻanga ia ʻo e hū mai ʻa e fāmili ko ē. Talaloto ia naʻe fetaulaki ia, pea mo e talaloto naʻe fai ʻe he faifekau ʻaneafi. Ko Mele naʻe moʻui ai, pea langa ai e siasi. He ko hono fakamoʻoni. Kapau naʻe tō e ʻofa ʻoku ʻi ai ha taha, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha, ʻe tō e tāpuaki ko ē ka. Tō mai e tāpuaki. Tali atu ʻe Mele, ko ʻene faʻē, ko hono fanga tokoua, ʻo ʻinasi ai ʻa Mele. Pea ko ʻene tokoto ko ē he fakalakipā, kuo lava hono fatongia fakaheamoni, he kuo ne ʻosi hanga ʻo fakamoʻui ʻa hono fāmili mei he hahau mo e lolo fakamoʻui, ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Mou tuʻu he tui, ʻo fakatatau ki he fekau ʻo e tohi Loma. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ia ʻoku ʻikai ko e puleʻanga ʻo e kai mo e inu, ko e puleʻanga ʻo e māʻoniʻoni mo e melino, pea mo e fiefia. Ko e meʻakai ia ʻoku fafanga ʻaki ʻa e moʻui fakalaumālie. ʻOfa atu kia kimoutolu kotoa pē, ʻofa atu ki he fāmili, ʻofa atu ki he uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau paea. ʻOfa atu kia kimoutolu kotoa pē, fakamālō atu he kiʻi faingamālie ko eni, ʻoku ou fakamālō koeʻuhi ko e lahi faufaua ʻa e ngaahi tokoni talu ʻeku lele mai. Fakameʻatokoni, fakafolofola, fakalaumālie ʻi he hiva. Meʻa, kotoa pē kuo mou fai, ʻoku hounga ki he loto ʻo e motuʻa ko eni ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku mou fai. Kole pē ʻi he fakaʻosi ʻetau himi tuku, ke tau fakaʻosi ʻa e kātoanga, ʻetau kātoanga, koeʻuhi ʻi he 545, himi ko eni ko e himi putu, himi putu kotoa pē ʻoua ʻe fakaʻēmeni, naʻa toe hoko mai ha faingataʻa. 545, 545. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni, tauhi ʻo loto lahi, tuku hoʻo ilifia, kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē, ʻinasi he tangata ke tangi pē mo toʻe. Pea ʻoku ne ʻukuma mo fakamaʻumaʻu, ʻo tali ki he houa ʻe hoko mai ʻa e malu. Pili veesi ko eni pea ʻoua ʻe fakaʻēmeni. ʻEtau fakaʻosi. Neongo pē ʻe maumau e tau ʻe ngoueʻanga, mate ʻa e fakamanu, mole ʻa e falalaʻanga, ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, pea mo e feohi ʻa hono Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ā hoʻo ʻofa, hoʻo meesi, ʻaloʻofa, fakahū ongo fāmili, pea mo kimautolu kotoa pē ʻo ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, mālō, kuo maau ka tau toki fakaʻosi pē ki faʻitoka. Kole atu ke tau ngāue leva ke tau